Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Para rabu jemaah sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, langkong-langkong para kèyaè, para ghuru ngajhi, para tokoh masyarakat, para tokoh agama, sè jhughân bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, pengurus takmir, ketua takmir Masjid Nurul Iman, Kampong Toboto, sadhâjâna moghâ-moghâ moljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngèrèng bhâdhân kaulâ sadhâjâ sabellun molaè pangajiân ka'dinto, ngèrèng bhâdhân kaulâ mabânnya' pojhi sokkor dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon aparèng bânnya'-bânnya' kanè'matan dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ, saè sè aropa kasèhadhân, kasempadhân, tor kakowadhân, langkong-langkong nè'mat Islam tor nè'mat iman. Ka'dinto ampon aropa'aghi nè'mat sè palèng rajâ dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Tor jhughân Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon aparèng kasempadhân dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ ngalaksana'aghi sholat maghrib berjamaah. Moghâ-moghâ sholat maghrib bhâdhân kaulâ sadhâjâ tor ibadah-ibadah sè laèn katarèma'a è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya rabbal alamin. Shalawat salamullah samoghâ tor samoghâ tettebbhâ èatorraghiyâ dâ' Ghustè bhâdhân kaulâ sadhâjâ, Nabi Agung, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu jamaah sè sami-sami moljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nerrossaghi pangajiân neng kètab Khasaisul Ummatil Muhammadiyah, ghi' ka'dinto kamoljâ'ân sholat berjamaah sè satengnga bulân dhimèn ampon sakonè' bânnya' èbâca pan-saporapan hadis sè nerrangngaghi kaotama'anèpon sholat berjamaah. Langkong-langkong orèng sè istiqomah dâlem sholat berjamaah ka'dinto. Saèngghâ ponapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal mabebas, mangangkès orèng ka'dinto dâri naraka. Dâ' ka orèng-orèng sè istiqomah dâlem sholat berjamaah, akadhiyâ sè dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sè èriwayattaghi dâri Sayyidina Umar bin Khattab ka'dinto, "Man shalla fi masjidi jama'atan." Pasèra-pasèra orèng sè asholat fi masjidi, dâlem masjid, jama'atan, halè berjamaah, arba'ina lailatan, 40 arè, la tafutuhu rak'atul ula, ka'dinto ta' kadinggâlân raka'at sè partama, min sholatil isya'i, dâri sholat isya. Kataballahu lahu biha itqam minan nar. Allah Subhanahu wa Ta'ala nyerrat, nolès, awâjibhâghi dâ' ka orèng ka'dinto, ponapa? Itqan minan nar, bebas dâri apoy naraka. Napa? Ka'dinto hadis khusus ajhârbâ'âghi sholat jamaah, jamaah sholat isya. Sholat isya. Manabi dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ asholat isya dâlem kabâdâ'ân berjamaah 40 malem, artèna dâri adâ' namong, dâ' napa, notodhi dâ' ka takbirra imam, takbiratul ihramma imam. Dhâddhi, sabellunna molaè ampon sholatta, maka dhân kaulâ sareng panjhennengngan ampon bâdâ è masjid. Ollè kacapo' dâ' ka takbiratul ihramma imam. Salama 40 malem, maka ka'dinto ètolès sareng Allah bhâkal salamet dâri apoy naraka. Manabi ka'dinto pas marèna 40 malem, pas ta' abâ' jamaah, ghi' pagghun artèna, pagghun. 40 malem bu malarat, sè ollè 40 malem ka'dinto ta' tobâng-tobâng, sè bisa ta' tobâng-tobâng pas raka'at partama dâri takbiratul ihram imam kacapo'. Nèka malarat. Mangkana bâlessanna rajâ, bu jhâ' pèra' sholat isya. Èngghi, sè istiqomah kadhâng berrâ'. Berrâ' sè sholat Isya berjamaah nèka. Napa polè sè kacapo' dâri adâ', dâri takbiratul ihram. Berrâ'. Saèngghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng ponapa hadiah, aparèng ghânjhârân, aparèng bâlessan dâ' ka orèng-orèng ka'dinto bisa bebas dâri apoy naraka. Moghâ-moghâ èparèngana kakowadhân. Bisa sholat Isya. Ponapa polè sholat subuh? Oh. Sholat subuh, pas sholat subuh 40 malem. Nèka pas napa, kacapo' dâri akad ula, napa lebbi rajâ ghânjhârânna tantona, lebbi rajâ. Karna sholat subuh aropa'aghi sholat sè berrâ', berrâ', bur-lèburrâ otabâ man-nyamanna asarèn sholat subuh. Karna kanja subuhna sanapa sa? Subuhna. Aduh, timbang. Parah. Pamencar-pencar ollè tello saf ini. Èngghi, moghâ-moghâ parèngana kakowadhân istiqomah, sholat Isya berjamaah, sholat subuh berjamaah. Manabi bisa èngghi sadhâjâna. Para rabu jamaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan dâri otamana sholat berjamaah ka'dinto, sholat berjamaah kaangghuy orèng-orèng sè istiqomah. Ollè ghânjhârân, ollè ghânjhârân ka'dinto sanajjân ta' sholat berjamaah, tapè udzur. Tapè udzur, istiqomah, rè-saarèna istiqomah. È sèttong sa'at udzur. Mungkin bâdâ tamoy, mungkin songkan, mungkin bâdâ ponapa sè ta' bisa ètingghâllaghi, saèngghâ ta' bisa sholat berjamaah. Lah nèka ollè ghânjhârânna sholat berjamaah. Tapè sè penting istiqomah la, kan. Istiqomah dalam sholat berjamaah. Mon rè-saarèna jamaah enten, jamaah enten, oh, ta' bisa. Nèka kaangghuy orèng sè lakar istiqomah, pas sèttong sa'at udzur. Maka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èserrat ponapa? Ollè ghânjhârânna sholat berjamaah. Ollè ghânjhârânna sholat berjamaah. Sami saos nèka orèng sè istiqomah sholat qobliyah subuh. Sholli sunnatal qobliyatal fajri. Bâdâ orèng ngoca' usalli sunnatal qobliyatas subhi, padâ bhâi. Padâ bhâi. Nèka du raka'at. Nèka istiqomah. Ghânjhârânna, karna ghânjhârânna lebbi saè dâri dhunnya bân essèna. Istiqomah. È sèttong sa'at takèthas. Takèthas sholat berjamaah. Tapè ta' sempat asholat qobliyah subuh otabâ qobliyah fajar. Lah nèka kèngèng èghântè'è salastarèna subuh. Kèngèng ghântè'è. Tapè panjhennengngan mon aghântè'ana, èghântè'ana compo' saos. Ollè ta' napa, ollè ta' sala sangka. Boh, abhâjâng apa rowa? Jhâ' marè subuh tadâ' bhâjângnga. Ternyata kaulâ misalnya abhâjâng marèna subuh. Padahal lastarè subuh tadâ' sholat polè. Tadâ' sholat, sholat, sholat. Kajhâbhâna syuruk dhâggi'ân. Nah, ternyata dhân kaulâ ka'dinto ghellâ' ta' ketinggalan, cècèr, ta' kacapo'. Maka sholat, mon ta' dhâddhi fitnah, ya torè neng è masjid. Mon dhâddhi fitnah kèra-kèra, napa? Èngghi neng è compo'na. Tapè nèka sè istiqomah. Mon ta' istiqomah, engko' abhâjângnga marèna subuh ya ta' bisa, haram malah. Ta' bisa. Kadhâng anu. Èngghi ta' istiqomah. Saja kadhâng kan qomat buru dâteng. Mon dâteng. Qomat buru dâteng. Maka sabisa-bisa asholat qobliyah sabellunna subuh. Bâdâ èkoca' qobliyah fajar, bâdâ èkoca' qobliyah subuh. Padâ bhâi. Padâ bhâi. Karna sholat fajar nèka èngghi sholat subuh. Sholat sè lastarèna anapana? Fajar. Pajhâr arè, subuh. Dhâddhi nèka. Dhâddhi kaangghuy orèng sè istiqomah. Bâ, insyaallah. Èngghi. Dhâddhi nèka napa? Mè' pola panjhennengngan ta' kerja, abhâjâng apa ra? Oh, palèng ketinggalan. Palèng ghellâ' ta' kacapo'. Sè kaangghuy orèng istiqomah. Sè ta' istiqomah ta' osa. Ta' osa. Wa min fadailil jamaah anna sawabaha, sangkuna sawab, anna sawabaha, sawabaha, sangkuna ghânjhârân-ghânjhârânna sholat berjamaah, yuhsalu, èkaollè, liman azama, liman kaangghuy orèng azama sè andi' niyat ala huduriha, kaangghuy hadir, kaangghuy rabu, kaangghuy sholat berjamaah. Walau lam yadrik, walau lam yadrik, sanajjân ta' totop, sanajjân ta' kacapo' pasèra orèng, kodhu ka jamaah. Biniyatihi, kalabân niyatta, tafaddulan, halè dhâddhi kaotamaan minallahi subhanahu wa ta'ala, karna kaotamaan dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fallahu ta'ala yusawwi, fallahu ta'ala, maka sampun Allah Ta'ala, yusawwi, mapadâ, masamè, sawabuhu, ponapa ghânjhârânna orèng, bithawabihim, kalabân ghânjhârânna orèng-orèng sè berjamaah. Kalabân sarat napa? Istiqomah lagi. Istiqomah. Mon terro ollèya ghânjhârânna berjamaah, sanajjân ta' berjamaah karna udzur. Niat pon, engko' jamaah ghi' dhuhur. Ternyata mangkadhâ bâdâ tamoy. Mangkadhâ napa, misalnya pas laju ojhân terros, ta' bisa pokokna, ta' bisa ètunda. Nèka ollè jhughân ghânjhârânna orèng-orèng sè akadhiyâ orèng berjamaah. Para rabu jamaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi èman, artèèpon manabi bâdâ kasempadhân pas ta' asolat berjamaah. Karna sakalèyan aghi' èbitong solat berjamaah manabi kaangghuy orèng sè istiqomah. Hadis saterrossèpon, fa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dhâri Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu, moghâ-moghâ ridha Allah pasèra Allah anhu dhâ' ka Abu Hurairah, qala, adhâbu pasèra Abu Hurairah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man tawadda'a fa ahsanal wudu'a summa raha fa wajadan nasa qad shallu." Hadis sè padâ bhâi bân sè ghellâ', artèna nerrangngaghi orèng-orèng sè ta' kacapo' berjamaah. Man tawadda'a, pasèra orèng, pasèra orèng tawadda'a sè awudu, fa ahsana wudu'ahu, fa ahsana, maka mabhâghus wudu'ahu dhâ' ka wudu'na, manyamporna wudu'na, padâ terrangngaghi sè dhimèn, ghi' èbâsso teppa', ta' ru-kaburu, sonnat-sonnaddhâ manabi bisa èlakonè, nèka nyamana mabhâghus wudu'na. Summa roha, summa pas, summa makarè-karè. Kemudian pas roha mèyos, pasèra orèng ajhâlân, lomampa. Alomampa kan mangghi tantona ka masjid. Fawajada, maka ngaollè pasèra orèng ghellâ', annasa, dhâ' ka manossa, qad shallu, ongghu-ongghu ampon asolat. Marè pon. Marè. Mungkin karna takèthas. Mungkin karna ta' mèyarsa adzan. Jam misalnya kaloppaè ngolatè jam. Nèka awudu, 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 engko' mangkadhâ jemaah. Tapè mon pon santai, ta' bisa. Adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," tadâ' kalakowan. Santai compo'na aroko' kèya bâremma-bâremma. Pas ta' mèlo salat berjamaah, laèn carèta ghânèka. Nèka sè ongghu-ongghu ta' ngaonèngè, otabâ ongghu-ongghu bâdâ ngodur ghellâ', saèngghâ ponapa mangkat ka masjid, pagghun mangkat ka masjid, mè' pola kacapo'. Bâdâ tamoy ta' dhuli palèman. Tamoy iyâ palèman, dhuli mangkat ka masjid. Tapè ternyata orèng ka'dinto pon lastarè salat berjamaah. Kadhi ponapa? A'tahullahu, a'tahu a'ta, aparèng hu dhâ' ka orèng ghellâ', Allahu pasèra Allah, misla ajri man shallaha, misla man akadhiyâ, misla ajri akadhiyâ ghânjhârânna man shalla, asolat, ha dhâ' ka berjamaah. Wa hadara bân hadir pasèra orèng ha dhâ' ka berjamaah, la yanqusu dzalika min ajrihim syai'an. La yanqusu ta' bhâkal akorang dzalika sè kasebbhut min ajrihim dhâri ghânjhârân-ghânjhârânna orèng bânnya' sè berjamaah syai'an tong-sèttong. Artèna, ghânjhârânna nèka padâ. Padâ bân orèng ghellâ' sè salat berjamaah, abâ' ta' kacapo'. Ta' kacapo'. Ternyata orèng pon lastarè berjamaah. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân kabellasânna dhâ' ka orèng-orèng sè istiqomah berjamaah èparèngè ghânjhârân jhughân. Akadhiyâ ghânjhârânna orèng sè berjamaah. Ta' korang. La yanqusu, la yanqusu dzalika min ajrihim syai'an. Nèka, ta' korang. Dhâddhi napa? Mon lakar istiqomah, ghâdhuwân napa? Keistimewaan-keistimewaan è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi ta' istiqomah, ta' bisa. Ta' bisa. Hah? Niat ongghu-ongghu berjamaah, pas lakar orèngnga istiqomah. Bâdâ orèng, tadâ' orèng, misal entar ka masjid. Amangkèn, bâdâ orèng, tadâ' orèng adzan, adzan kadhibi'ân, ghi, bârâmma. Ollè salat berjamaah, ya, antos-antos masjid tadâ', antos-antos tadâ'. Niat pon salat berjamaah. Maka sabisa-bisa, nèka masjid ka'dinto odi'i kalabân salat berjamaah. Sanaossa kaduwâ, katello, sè penting bâdâ, palèng enten bâdâ adzan. Manabi tadâ' adzan neng è sèttong kampong nèka, maka kampong ka'dinto èkowasaè sètan. Kaghudhâ bânnya' musibah bân samacemmèpon. Tapè manabi ghi' bâdâ adzan, insyaallah kampong ka'dinto aman. Ghi' wa tantona bânnè pèra' adzan malolo. Sè èmaksod adzan ka'dinto èterrossaghi kalabân salat. Masa pas marè adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," buru aja enten. Akèra kan? Asolat. Asolat. Ya, istimewana dâ' ka orèng-orèng sè berjamaah. Wa fi riwayatin Sa'ad bin Musib. Dari riwayat Sayyidina Sa'ad bin Musib, an rajulin, dari sèttong alakè', minal ansori, dari orèng Ansor. Orèng Ansor nèka pasèra? Orèng Madinah. Èkoca' orèng Ansor. Manabi orèng Mekkah, èkoca' Muhajirin. Orèng-orèng sè hijrah dâ' ka Madinah, èkoca' Muhajirin. Pendatang. Pendatang. Orèng sè ngallè, nèka muhajir, ngallè. Orèng-orèng sè nolong abhânto dâ' ka orèng-orèng muhajirin, nèka èkoca' ansor, dâri nasara yansuru. Nèka orèng sè nolong. Artèna, orèng ansor ka'dinto penduduk asli Madinah. Qala, adhâbu, apa sèra orèng ansor ghellâ', "Sami'tu," dhân kaulâ mèreng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaqulu, adhâbu, fadzakara al-hadis. Fadzakara, maka notor pasèra Rasul al-hadis, dâ' ka hadis. Hadis ponapa? Hadis sè attas ghellâ'. Wa fihi, bân dâlem-dâlem hadis ka'dinto, Rasulullah nèka notor hadis, artèna adhâbu. Fa inna ata al-masjida fa shalla fi jama'atin ghufira lahu. Fa in ata, maka pasèra-pasèra orèng ata sè rabu al-masjida dâ' ka masjid, fa shalla, pas asholat pasèra orèng, fi jama'atin, dâlem kabâdâ'ân berjamaah. Rabu ka masjid, pas asholat berjamaah. Ponapa jaminanna? Ghufira lahu. Ghufira, èsapora, lahu, kaangghuy orèng ka'dinto. Ka jaminan sè partama. Ka'dinto, mon asholat berjamaah, èsapora. Fa in atal masjida, fa in ata, maka pasèra orèng ata sè rabu al masjida dâ' ka masjid, wa qad shallu, bân ongghu-ongghu ampon asholat, ba'dan, sabâgiyân, wa baqiya ba'dun, bân akarè sabâgiyân. Artèna, orèng ka'dinto dâpa' ka masjid, ternyata pon sholat jamaah èmolaè. Ollè du raka'at, ollè saraka'at, ghi' bâdâ sisana, bâdâ karèna. Mon misalla sholat dhuhur ollè du raka'at, kan karè du raka'at aghi'. Orèng ka'dinto, shalla ma adraka wa atamma. Shalla, maka asholat pasèra orèng, ma adraka, ponapa sè kacapo'. Wa atamma ma baqiya kana dzalika, wa atamma bân nyampornaaghi pasèra orèng, ma baqiya ponapa sè akarè. Kana bâdâ kadzalika akadhiyâ ka'dissa'. Akadhiyâ ka'dissa' bârâmma? Èsapora dhusa-dhusana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi, padâ sè ghellâ'. Sanajjân tapè orèng ka'dinto lakar entar ka masjid. Entar ka masjid. Ternyata orèng ka'dinto pon ollè asholat, ollè du raka'at, terros noro'. Nambâ du raka'at aghi'. Ollè saraka'at, èngghi, dhuhur, misalla karè saraka'at, èngghi, bârâmpa karèna? Nambâi tello raka'at. Bânnè noro' asalam, noro' asalam bhâtal. Èngghi, pas salat ambulan, misalnya. Enten. Ta' osa niat anyar polè, langsung. Biyasa nèka pon, mungkin ta' asing polè. Nèka dhâddhi, ponapa sè akarè maka tambâi. Salat dhuhur, salat subuh bâdâ, tapè mon salat Jumat bârâmma? Mon salat Jumat, misal, moghâ-moghâ enten. Sè la salat Jumat ghi' terlambat kan sara ghâllu. Sara ghâllu. Mungkin jhâ' dâri kamma terlambat, otabâ ta' kètas, adâ' sè abungui, tadâ' sè ajâgâi. Ternyata dâpa' ka masjid, orèng asholat Jumat nèka ollè saraka'at. Maka niatta bhâkal usolli sunnatal, usolli fardal Jum'ati rak'ataini. Karèna nambâi polè, nambâi saraka'at. Karena napa? Karena salat Jumat pèra' du raka'at. Tapè mangkèn, manabi bâdâ orèng kacapo' tahiyat, kan du raka'at pèra'. Kacapo' tahiyat malolo. Pon tahiyat, raka'at pertama ta' kacapo', raka'at kedua ta' kacapo', kacapo' tahiyat polè, tahiyat pèra'. Maka orèng ka'dinto kodhu asholat sanapa? Pa' raka'at. Bânnè du raka'at polè. Niatta bârâmma pagghun? Usolli fardal Jum'ati rak'ataini. Niatta pagghun sholat Jumat du raka'at, tapè kalakowanna pagghun pa' raka'at. Karena ta' kacapo' napa? Ta' èbitong raka'atta ghellâ', ta' kacapo' raka'atta, pèra' kacapo' dhi-budhina, tahiyatta. Nah, nèka dâlem kaidah, dâlem atoran èkoca' napa? Orèng sè sholla nawa. Nah, bârâmma keadaanna kassa'? Nawa wa la shalla, shalla wa la nawa. Nawa, aniyat. Wa la shalla, tapè ta' abhâjâng. Ta' abhâjâng. Kan usalli fardal jum'ati rak'ataini. Tapè ta' abhâjâng Jum'at. Pa' raka'at. Berarti aniyat tapè ta' abhâjâng. Nah, kaidah sè nomer dua, nawa wa la shalla. Shalla wa la nawa, nawa wa la shalla. Aniyat, ghellâ' kan? Aniyat. Tapè ta' abhâjâng kèya, ta' abhâjâng Jum'atan. Sè partama, shalla wa la nawa. Asholat dhuhur pa' raka'at, tapè ta' aniyat. Niyat ghellâ' napa? Sholat Jum'at kan? Usalli fardal jum'ati. Tapè bhâjângnga ternyata pa' raka'at akadhi dhuhur. Dhâddhi orèng nèka abhâjâng tapè ta' aniyat dhuhur. Abhâjâng dhuhur tapè ta' aniyat dhuhur. Sè nomer dua ponapa? Nawa wa la shalla. Niyatta sholat Jum'at tapè ta' abhâjâng Jum'at. Nah, ghânèka sè èkoca' shalla wa la nawa, nawa wa la shalla. Mon kacapo' dhi-budhina, jhâ' ngala' du raka'at, ta' sah. Nah, ta' sah. Ternyata dâteng-dâteng orèng mon tahiyat, jhâ' du raka'at, tapè niyatta pagghun, usalli fardal jum'ati rak'ataini ma'muman, pagghun. Tapè sholatta empa' raka'at. Mon pon dhi-budhina nèka. Ngghi. Aghâdhi ngghi? Hah? Ngghi, makanya ka tako'-tako'. Ngghi. Misalnya, bâdâ sholat napa polè sè ketinggalan, sholat sataon sakalèyan, ghi' cècèr. Sholat napa? Sholat Idul Fitri. Ta' kètas. Orèng pon aroko' pon buru dâteng orèng ghânèka. Bârâmma? Ngghi ta' osa takbir polè, la ta' osa takbir sapètto'. Ah, langsung. Toro'è polè. Maksodda, mon noro' raka'at kedua, ngghi noro' imam pagghun. Takbirra imam sanapa? Lèma kalè, laènna takbir intiqal ghellâ'. Berarti orèng ghellâ' kan asholat raka'at pertama. Raka'at pertama nèka èsonnattaghi atakbir pèttong kalè. Tapè orèng ghellâ' ta' napa? Ta' kètas. Noro' pèra' raka'at kedua. Maka atakbir lèma kalè. Nambâi sakalèyan, takbir lèma kalè polè. Misal bâdâ orèng loppa, kaulâ kadhâng loppa, ta' takbir napa? Ta' osa ulangè takbir polè. Maksodda, raka'at pertama kaulâ dhâddhi imam, misal, Allahu Akbar, raka'at pertama atakbir napa? Pèttong kalè. Raka'at kedua, lha nèka sè bânnya' loppa. Raka'at kedua nèka atakbir lèma kalè. Ternyata langsung Allahu Akbar, langsung maca Fatihah. Ghi' ta' osa ulangè polè. Jhâ' bânnè wajib, takbir kassa' bânnè wajib, sonnat. Ta' osa ulangè polè. Marè Fatihah misalnya, èulangè polè, bâ. Ghi' ta' osa. Kacau. Budhu jema'ana nèka. Ah, sambhâjâng apa rè ma' anyar misalnya kan. Tidak gitu. Para jamaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fa in atal masjida wa qad shallu fa atamma sholata kana kadzalik." Sè terakhir, padâ bân sè attas, hadis sanèka. "Fa in ata," maka pasèra orèng ata sè rabu al masjida dâ' ka masjid, "wa qad shallu," bân ongghu-ongghu ampon asholat pasèra orèng. Marè pon. "Fa atamma sholata," maka pagghun terros asholat. Pagghun, jhâ' molè-polè. Tinggal sholat è masjid pagghun. Sholat dhuhur, tekka' kadhibi'ân, tadâ' berjamaahna, ta' masalah. Orèng nèka pon aniyat dâri compo'na. Karena ghellâ' terlambat, karena udzur, karena ta' onèng jam otabâ ta' kètas. Nèka. Maka, kana kadzalika, kana bâdâ kadzalika, ka'dinto èsapora dhusana. Ghellâ' hadis sè attas, ollè ghânjhârân akadhiyâ orèng berjamaah. Sè nomer dua, hadis sè èsapora. Nèka ontongnga orèng-orèng sè istiqomah dâlem berjamaah. Para jamaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadis saterrossèpon, fadilana sholat berjamaah, annaha mahbubatun, annaha sangghuna sholat berjamaah, mahbubatun ka'dinto èkasokanè. Mahbub dâri habibun. Èkasokanè ilallahi mongghu Allah Ta'ala, dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sholat berjamaah ka'dinto èkasokanè sareng Allah, cè' sennengnga Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka orèng-orèng sè lebur sholat berjamaah. Manabi èkasokanè Allah, marè pon. Abâ' èkasokanè, ma' entar èkasokanè napa Allah? Èkasokanè pejabat, èkasokanè bupati, pèra'. Abâ', oh, bupati kennal ka sèngko', lebur ka sèngko', nèka pèra'. Èkasokanè sè lebbi attas, sè napa? Gubernur terros ka presiden, semma' ka presiden èkasokanè, cè' bhungana, bhungana. Napa polè pas èkasokanè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sala sèttongnga lèbât sholat berjamaah. Maka manabi tadâ' aral ongghuwân, maka na' ngèrèng jâ-kajâ sholat berjamaah. Manabi ampon èkalèburi Allah, dusana èsapora. Terros ponapa ghellâ' pas èparèngè ghânjhârân sè bânnya'. Wa kullama kanat katsirah, wa kullama bân samangsana, bân saamponna, kanat bâdâ, katsiratun bânnya', kanat ahabba ilayya, kanat maka bâdâ orèng sè bânnya' dâlem berjamaah ka'dinto ahabba ilayya, ilaihi. Èkasokanè ilaihi mongghu Allah Ta'ala. Artèna ponapa? Sajân bânnya' jamaahna, sajân èkasokanè. Dhâddhi, sabisa-bisa, manabi orèng ka'dinto ghi' aberjamaah ka'dinto. Jhâ' nyarè-nyarè sè laèn. Bâdâ orèng kalèmo' misalla, ajamaah ka Masjid Jami'. Oh, dâmma'a. Kajhâbhâna bâdâ parlo napa, mè' kerrong kèya torè. Tapè mon laju istiqomah ka Masjid Jami', sedangkan masjiddhâ dhibi' pas ètinggal. Nah, padâ bhâi, èngghi sala kaprah. Padâ bhâi samè misaos nèka akadhiyâ sholat Jumat. Sholat Jumat sanapa orèng jamaahna? Hah? 40. 40 tong sareng imam. Imam ta' maso'. Anggep jamaah 40. Penduduk sèttong kampong ka'dinto 40. 40. Laèn imam, 40. Ternyata, anggep kalèmo' 40 kanja, 40. Ternyata, kaulâ tamaso' penduduk kanja. Ternyata kaulâ nèka pas ta' abhâjâng neng masjid kanja. Padahal pendudukna kanja. Nèka. Pas ta' dâpa' 40, kaulâ dusa. Kè Samsul na ghâllu, ghâmpangnga. Kè Samsul kan istiqomah ka jhânjhâ. Nèka cokop pon 40. Gara-gara Kè Samsul ta' asholat ka'enjâ, mèlè masjid sè jhâu, nèka kan pas ta' dâpa' 40. Dusa. Ta' sah jamaahna manabi Imam Syafi'i. Dusa. Dhâddhi èngghi, mon pon bânnya' ya torè, enjâ' jamaahna 100, engko' tekka abhâjâng ka masjid sè jhâu ta' dhâddhi masalah, ya torè. Mon jamaahna cokop. Tako' karna jamaah, karna abâ' nèka, ta' abhâjâng ka'enjâ, pas korang sèttong, ta' sah jamaahna, orèng ghellâ' pas dusa. Dhâddhi sabisa-bisa makmur, marammè masjiddhâ dhibi', ya torè. Manabi odur la, ya torè, bâdâ parjhâlânan, ya torè. Parèna ka'enjâ, kaulâ ka'enjâ. Kan ta' abhâjâng bengko ghâllu. Nah, bâdâ-bâdâ odur, bâdâ pangajiân, laèn nèka. Dhâddhi, pasèra-pasèra orèng sè sholat berjamaahna, jamaahna bânnya', sajân èkasokanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa shalatus salasa. Fa shalatus salasati, maka sholatta orèng katello, afdalu min isnaini, lebbi otama ètèmbhâng sholat kaduwâ'ân. Nah. Wal arba'atu afdalu minas salasati. Pa'-empa', pa' orèng lebbi otama ètèmbhâng tello orèng. Wa kadza bân saka'dinto kullama samangsana. Kasura annasu, kasura bânnya' annasu pasèra manossa, kana ad'a ilal qabul. Kana maka bâdâ ad'a lebbi semma' ilal qabuli, kaangghuy ètarèma, wal aqrab bân lebbi semma' ilallahi ta'ala, ka'dinto ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sajân bânnya' jamaahna, sajân saè. Sajân saè. Jhâ' mèlè sè sakonè'. Tapè masjiddhâ dhibi' ghâllu. Misalnya bârâmbâng bânnya', è kanja sakonè'. Pas Kè Samsun entar ka bârâmbâng, sajân sakonè' kanja. Lah, bu kamma, Kè? Kalau ka bârâmbâng, karna bârâmbâng jamaahna bânnya'. Nah, pas terro ollè kasennengnganna Allah, bânnè ka'dinto. Artèna masjid dhibi', sajân bânnya' jamaahna, sajân saè. Dhâddhi, jhâ' jamaahna, jhâ' sholat neng anu, luar manabi. Karna orèng nèka, compo'na misalnya bâdâ mushollana, ya torè sholati, tapè sholat sonnat. Sholat tahajjud, asholat è mushollana. Sholat duha, asholat è mushollana dhibi', misalnya. Manabi, oh, hah? Ghi semma' ka masjid. Oh, ya torè. Enten musholla sè maksud, musholla sè bâdâ è dâlem bengkona. Manabi musholla-musholla sè pon umum, ya torè saè padâ bân masjid. Padâ. Musholla, padâna musholla neng nyèdhijâ, nèka kan musholla. Misalnya, ya torè sholat berjamaah kan. Kadang orèng entar ka masjid, ya, apa ini musholla? Semma'na, odi' kala èman, ka wakaf ka'dissa' èman. Tapè manabi musholla è compo'na, kadhi Kè Samsul ghâdhuwân musholla è compo'na nèka. Pas ta' abhâjâng jamaah, abhâjâng jamaah sareng pasèra misalnya. Nèka lebbi afdal abhâjâng jamaah neng è masjid. Manabi ka sonnat, lebbi afdal asholat neng è compo'na, tako' riya'. Tahajjud misalnya, ollè masjid, ollè. Tapè lebbi saè asholat neng è compo'na. Sholat duha, ollè masjid saè. Tapè lebbi saè asholat è compo'na. Tako' napa? èlang, maèlang rasa riya'. Rasa riya'. Jauh. Napa, ta' napa. Di palèng bânnya', manabi lebbi bânnya' lebbi èkasokanè. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dari hadis Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu qala, "Shalla bina, shalla asolat, bina asareng dhân kaulâ." Ca'an Ubay bin Ka'ab asareng para sahabat. Udah, Pak? Udah, Pak? Coba. Jauh. Dhâddhi, Sayyidina Ubay bin Ka'ab ka'dinto pernah adhâbu, è sèttong sa'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asolat sareng para sahabat, asareng bân bhâdhân kaulâ sadhâjâ, artèna bân para sahabat. Yauman, è sèttong arè, as-subha, solat sobbhu. Pernah sèttong sa'at Rasulullah ka'dinto ècarèta'aghi sareng Ubay bin Ka'ab asolat sobbhu berjamaah sareng sahabat. Iki tantona sabbhân arè, pèra' nèka carètana nèng sèttong arè pas Rasulullah napa? Faqala, adhâbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Asyahidu fulan, apa fulan jârèya dâteng?" Biyasana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto manabi lastarè asolat nèka ngadhep ka jemaah. Biyasana kan abâ', misalnya, abâ' nèka ngadhep ka napa? Ngadhep ka bârâ', manabi solat ka kiblat. Nah, nèka pas lastarè solat ngadhep ka jemaah. Manabi Rasulullah. Pas marèksanè Rasulullah, "Asyahidu fulan, apa sè fulan bâdâ? Sè fulan dâteng kaangghuy berjamaah?" Qalu, adhâbu pasèra sahabat, "La, bhunten ya Rasulullah, sè fulan ta' dâteng, ta' rabu." Èparèksanè. Qala, "Inna hataini sholataini athqalu sholati alal munafiqin." Inna hataini, saongghuna sè dhâ-duwâ' rèya, inna hataini sholataini, saongghuna solat sè dhâ-duwâ' rèya, artèna solat sè dhâ-duwâ' napa? Solat sobbhu, kan du raka'at. Nèka, athqala, lebbi, nèka lebbi berrâ'. Athqalu sholati, lebbi palèng berrâ'na solat, alal munafiqin, atas orèng-orèng munafik. Nah, bâdâ sè ngartè'è hadis ka'dinto, sè èkoca' solat sè dhâ-duwâ', solat Isya bân solat sobbhu. Bâdâ sè ngartè'è pèra' solat sobbhu karna raka'atta dhâ-duwâ', "Inna hataini as-sholataini." Karna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asolat è bâkto solat sobbhu pas ngadhep ka sahabat. Saongghuna solat duwâ' rèya, artèna du raka'at, èngghi ka'dinto solat sobbhu. Ca'èpon sè Rasulullah, "Athqalas sholawati alal munafiqin." Palèng berrâ'na solat kaangghuy orèng-orèng sè munafik. Palèng berrâ'na solat, solat sobbhu nèka, man-nyamanna asarèn. Man-nyamanna asarèn. Napa polè lep-cellep, oh. Empon, jân-ojân misalla. Kennèng jâ-kajâ, jâ-kajâ, apajung, apajung. Misalla bisa. Karna ka'dinto palèng berrâ'na solat kaangghuy orèng-orèng munafik. "Lau ta'lamuna ma fihima la ataitumuhuma walau habwan." Walau ta'lamuna, jhâ' sènga' sampèyan kabbhi, ca'èpon sè Rasulullah, sampèyan sahabat, onèng, ma fihima, ponapa sè bâdâ dâlem kaduwâna, artèna ghânjhârân sè bâdâ dâlem kaduwâna, ai Isya otabâ sobbhu, otabâ sobbhu malolo, manabi èartè'è kadhi hadis sè ghellâ', karna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto asolat è bâkto sobbhu. Tapè bânnya' jhughân hadis-hadis yang menerangkan solat Isya bân solat sobbhu. Jhâ' sènga' panjhennengngan onèng dâ' ka ghânjhârânna solat Isya bân solat sobbhu, la ataitumuhuma, pastè panjhennengngan bhâkal rabu, huma dâ' ka kaduwâna, ghi' ka'dinto solat Isya bân solat sobbhu. Walau habwan, sanajjhân arangka'. Waduh, nèka dhâri rajâna ghânjhârân. Tapè abâ' karna ta' onèng rajâna ghânjhârânna solat Isya bân solat sobbhu, langkong-langkong solat sobbhu, tekka' sehat ta' entar. Nèka orèng ta' bisa lomampa, arangka'. Jhâ' sènga' onèng ca'èpon sè Rasulullah. Pastè dâlem kabâdâ'ân arangka' pagghun entar otabâ rabu dâ' ka solat Isya otabâ solat sobbhu. Nèka dhâri rajâna ghânjhârânna, èpaksa. Alar rukubi, alar rukabi, wa in sofa, wa alar rukabi atas, napa? Naè' otabâ nètènè. Dhâddhi ponapa? Mon ta' bisa nètènè napa-napa, arangka'. Mon ghi' bisa sè ngentel, èkentel. Ta' bisa lomampa, èngghi ngentel. Ta' bisa ngentel, arangka'. Adâ' pon sè ngentela. Èka. Dhâddhi arangka' dhâri rajâna. Wa inna shaffal awwala, bân saongghuna shaf sè dâ'-adâ', sè partama. Ala misli shaffil malaikati, ka'dinto akadhiyâ shaffâ malaèkat. Oh. Dhâddhi malaèkat nèka abhâris-bhâris jhughân. È nalèkana napa ngadhep ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, èdhikanè sareng Allah abhâris. Kadhâng kan neng è napa, neng Barzanji, neng è dhiba' kasufufil malaikah, akadhiyâ shaffâ malaèkat. Aghâmbhârraghi orèng-orèng Islam ka'dinto, è dhâlemmana berperang, berperang, nèka shaffâ rapi, tegap, akadhiyâ shaffâ malaèkat. Kadhi ka'dinto jhughân orèng-orèng sè asholat neng è napa? Neng è shaf pertama, shaf pertama nèka akadhiyâ shaffâ malaèkat. Artèna ghânjhârânna lebbi rajâ ètèmbhâng shaf kedua. Kita jhâ' rebbhu'ân, mon ghi' kosong ya torè. Makana orèng nèka ta' ollè istiqomah nyabâ' tandhâ ghi, nyabâ' tandhâ, pangapora. Nyabâ' tandhâ, kaulâ nyabâ' sajâdâ ka'enjâ. Pas kaulâ ta' dâteng, orèng sengka sè aghântèya, nèka ta' ollè. Kajhâbhâna kaulâ nyabâ' sajâdâ, lakar dâteng ongghu dâ'-adâ'. Dâ'-adâ'. Tapè kaulâ pas dâteng dhi-budhi nyabâ' sajâdâ tora, tora dhi'na kaulâ, èsabâ' nèka. Sopajâ orèng ta' ngangghuy, ta' menempati ka'dissa'. Ternyata kaulâ lambat, lambat malolo, lambat malolo, lambat malolo. Orèng kan sengka sè neng ghâdhiyâ. Karna onèng jhâ' sajâdâna kaulâ. Maka makruh. Nah, mon nyabâ' kaulâ nyabâ' sajâdâ, mon lakar dâteng istiqomah dâ'-adâ', saè, ollè ta' ètempati orèng laèn. Ta' napa. Napa nèka kadhâng bânnya' nyabâ' sajâdâ, nyabâ' surban, nyabâ' nyapa, ollè ta' èkennengngè orèng laèn. Tapè orèngnga ternyata terlambat. Orèng sengka. Sengka. Sè maso' apa? Padahal shaf pertama nèka, bânnè dhi'na sè bulân, bânnè dhi'na sè bulân. Dhi'na apa sè rasaos? Sè dâteng pertama ya torè nèka adâ'-adâ'. Sè dâteng lambat ya budi. Mè' polana sè pasèra sè adâ'. Makana makruh hukum èpon, makruh hukum èpon pas napa? Kaulâ bâdâ Kè Samsul dâteng arabu, bâdâ neng shaf pertama Kè Samsul. Gara-gara kaulâ dâteng pas Kè Samsul nyorot sopajâ kaulâ maso'. Nèka makruh jhughân. Ta' osa. Karna shaf nèka bânnè dhi'na pasèra, bânnè dhi'na pasèra. Sè dâ'-adâ' ghi dâ'-adâ'. Adâ' ya, ta' ya, adâ'-adâ'. Cuma pon dâtengnga terlambat, terlambat. Sèngghâ ponapa? Shaf sè pertama ka'dinto ghânjhârânna sangat rajâ. Karna sè palèng rajâ ghânjhârânna sè semma' ka imam. Artèna sè pas è budina imam. Imam kanto, è budina bâdâ, ghânèka sè palèng rajâ. Pas èbitong kamma kanan. Kananna orèng ghellâ', pas kacèr, kanan kacèr, kanan kacèr, kanan kacèr. Bânnè pas èbitong ka kanan terros, sè kacèr ta' mèlo. Enten. Dhâddhi bâdâ orèng è budina imam. Lastarèna ka'dinto pas orèng neng è kananna orèng ghellâ' sè lebbi rajâ. Marè ghânèka sè kacèr. Ghânèka kanan polè kacèr. Saèngghâ è shaf nèka padâ. Shaf nèka padâ. Artèna padâ, jumlana padâ. Bâdâ orèng shaf nèka è kanan, è kacèr tadâ' sakalè. Oh, bâdâ tèmpang. Otabâ kacèr, è kanan tadâ' sakalè, korang. Sabisa-bisa, sabisa-bisa padâ. Manabi la karna apa? Orèngnga, èngghi orèngnga bânnya', padâ. Mon enten sè kanan kadâ', kanan, buru kacèr. Kanan polè kacèr, kanan polè kacèr. Tadâ' polè èngghi kanan. Sè kacèr misal pa'-empa', sè kanan sè la lèma', èngghi pon kabâdâ'ânna berarti. Kabâdâ'ânna. Jhâ' sè nganu nèka, bânnè pas di-malèndi neng è budi enten. Jhâ' sè ngaonèng ca'èpon sè Rasulullah. Nèka neng è shaf sè pertama. "Walau alimtum ma fadilatuhu la badartumuhu, la badartumuhu." Jhâ' sènga' sampèyan onèng, onèng ghânjhârânna rajâna nèka dâ' ka fadilana shaf sè pertama, maka sampèyan salèng napa? Badaru, salèng dhuliyân. Dhuliyân sopajâ ollè neng è shaf pertama. Bâdâ orèng ta' masjid ta' kamma, kan, ya, kamma. Bâdâ orèng sè la pon ashaf, pagghun toju' è budi. Anapa? Tor kadhâng orèng ka'dinto, tor kadhâng amoso. Maksodda amoso bârâmma? Nyarè-nyarè orèng lo. Amoso bân sè bulân. Mon sè bulân bâdâ è dâjâ, ghânèka bâdâ è lao'. Bâdâ orèng kadhi ka'dinto. Amoso, ta' rokon, ta' rokon. Sami-sami lebur berjamaah, tapè ta' rokon. Saèngghâ antos sèttong, ngantos duwâ'. Sè bulân sè kabâji'i, abhâjâng neng è kanan. Wah, arèya engko' mon abhâjâng kèya temmo, abhâjâng è kacèr. Ngantos. Sèttong sa'at orèng ghânèka ru-kaburu, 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 ternyata Allahu Akbar, mosona ternyata bâdâ è diyâ'na. Èngghi pagghun masa mabâtala. Pagghun mana? jhâ' napa? Jhâ' jhi'-bâjhi' ka orèng. Jhâ' mosowan neng napa? Neng salat berjamaah. Salat berjamaah ka'dinto lambang persatuan. Abhâjâng berjamaah, tapè atokaran, ghi' ta' bisa. Nah, dhâddhi napa? Ngèrèng rebbhu' sop sè partama. Coman, cateddhân. Sè essop sè neng è budiyânna imam, ka'dinto orèng sè bisa aghântè imam. Maksoddhâ, tako' imam dhâggi' bhâtal, tako'. Maka sè budiyânna aghântè, budiyânna. Manabi ta' sè budiyânna pas, sè kacèrra, otabâ sè kananna, otabâ sè kacèrra. Artèna sè tatello' ghânèka, sè sèttong kodhu bâdâ bisa siap aghântè imam. Jhâ' bâgi ka na'-kana' kabbhi, otabâ bâgi ka orèng-orèng sè ta' bisa aghântè imam. Imam mabhâtal. Maka pora misalnya kento', otabâ tabukka' aoraddhâ. Mondor imam. Sèra sè aghântèya? Mon ta' onèng, maka orèng-orèng sè bisa aghântè imam è nalèkana imam bhâtal. Imam jhâ' rè-arèyan pon bisa, bânnya' sè bisa. Enjâ'. Dhâddhi, ka'dinto. "Wa inna shalatar rajuli ma'ar rajuli azka." Saongghuna salatta orèng lakè' asareng orèng lakè' azka ka'dinto lebbi saè, lebbi bersè, lebbi saè. Artèna kaduwâ'ân. "Wa shalatuhu min shalatihi wahdahu." Dhâri shalat kadhibi'ân. Adzan ghi? Oh, shalawat ghi. Dhâddhi napa? Ètèmbhâng kadhibi'ân lebbi bhâghus shalat kaduwâ'ân. "Wa shalatuhu ma'ar rajulaini azka min shalatihi ma'ar rajul." Dhinèng ashalat bân duwâ' orèng lakè', artèna sanapa nèka? Katello' pon. Ghellâ' kan kaduwâ'ân. Kaduwâ'ân. Mangkèn bâdâ orèng katello', shalat azka min shalatihi ma'ar rajul. Dhâddhi, nèka lebbi saè shalat ètèmbhâng dhâri duwâ' ghellâ'. "Wa kullu katsura ahabbu ilallahi azza wa jalla." Sabbhân, wa kullu, bân sabbhân-sabbhân, ma katsura, ma ponapa katsura sè bânnya', ahabbu lebbi èkasennengngè ilallahi azza wa jalla, dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sajân bânnya' jema'ana, sajân èkasokanè. Sajân bhâghus. Sajân bhâghus. Makana, hadis sè adâ' menerangkan, kadhâng shalat berjamaah ollè saghâmè' ghânjhârân, kadhâng ollè 27 ghânjhârân. Tergantung jema'ana bânnya' napa enten, sobbhâ loros napa enten. Anèka ènilai jhughân. Ènilai. Maka kadhâng ollè saghâmè', kadhâng ollè 27. Nèka jema'ah pon ollè saghâmè'. Lebbi bânnya', lebbi saè. Nèka. Para jemaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa min fadailil jamaah annal musalli," saongghuna orèng sè asalat, "yanalu," ngaollè, "barakatul ta'mini," barokana ta'min, orèng sè maos amin, "wat tasmi'i," bân orèng sè mèyarsa'aghi, "wat tahmidi, wat tasmi', wat tahmid," bân orèng sè maos tahmid. Tasmi' nèka sami'allahu liman hamidah. Dhâddhi orèng salat berjamaah ngaollè barokah. Dhâri napa? Orèng sè maos amin. Kan amin, amin, areng-sareng. Terros otabâ imam maca, "Sami'allahu liman hamidah," dhân kaulâ kan mèrengngaghi, ollè barokana jhughân. Wat tahmidi bân tahmid. Faqad rawa Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala, "Idza qala al-imam," è nalèkana imam adhâbu, "Sami'allahu liman hamidah." Dhâri ruku', ruku', Allahu Akbar, i'tidal, "Sami'allahu liman hamidah." Faqulu, maka adhâbuwâ sampèyan kabbhi, "Allahumma rabbana lakal hamd." Allahumma, ya Allah, Rabbana, Pangèran kaulâ, laka, kaangghuy ajunan, alhamdu, dhinèng sadhâjâ pojhi. Dhâddhi, è nalèkana imam ka'dinto maos, "Sami'allahu liman hamidah," makmum maca napa? "Rabbana walakal hamd," otabâ, "Allahumma rabbana lakal hamd." Manabi Mekkah kan bhidhâ. Napa? "Sami'allahu liman hamidah, Rabbana walakal hamd." Pas baca. Marèna nèka baca napa? "Mil'us samawati wal ardi," kira. Artèna, ta' mabi, manabi, "Sami'allahu liman hamidah," pas makmum ngoca', "Sami'allahu liman hamidah" jhughân, èngghi ta' batal, ta' batal. Tapè sè dhâri Rasulullah tuntunanna, "Sami'allahu liman hamidah," makmum langsung maos, "Allahumma rabbana walakal hamd," otabâ, "Rabbana lakal hamd." Ta' osa maca, "Sami'allahu liman hamidah" jhughân. Engko' maca. Ya, maca ta' napa, ta' osa. Kaulâ kadhâng maca, kadhâng enten. Artèna padâ kèngèng. Hah? Maka, "Sami'allahu liman hamidah," apa kan? "Rabbana walakal hamd." Iki kan ambu kan dia kan? Ambu. Ta' maca "Sami'allahu liman hamidah" jhughân, kan? Du'a kabudina boleh. Napa? Sallallahu alaihi wasallam, "Rabbana lakal hamdu, mulkus samawati wal ardi," terrosanna, ollè. "Man wafaqa qauluhu qaulal malaikati ghufira lahu ma taqaddama min dzanbihi." Pasèra orèng sè pas maos amin, maos amin nèka, otabâ maos "Rabbana lakal hamd," malaèkat jhughân maos nèka. Pas nyocoghi oca'na abhâreng bân malaèkat, maka dhusa-dhusana èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' ru-kaburu. Nèka, "Waladdallin, amin," ya kan? Pamarè, "Waladdallin, amin." Padâ kaya rebbhu'ân, kan? Aslina, saudara, ya. Aslina. Alif bâsa alif, amin. Bâli, oh, ana sing ghellem ana, wah. Tapè palanjhângnga jhâ' pèndhâ. Oh, iyâ, pèndhâ. Amin. Jhâ' amin. Ghi jhâ' la èjhâ', tentu bukan. Min, namun min la. Min lanjhâng. Alif palanjhâng, tapè jhâ' biyasa, biyasa lanjhâng. Amin. Cokop. Tapè jhâ', nah, karè kènè' nèka nyaman. Ya, kan? Iya, kan? Iya, kan, agak jauh. Oh, tambah kadang, amin, amin ini juga. Tandhâ juga. Ah, tandhâ. Ah, kan ini kamu nabi doa, doa saya doa lanjut dulu. Amin, amin, amin. Tandhâ kan ini, kamu mau salat nonton. Wah. Ngghi, mon nabi salat, ngghi, ana lanjhâng, minna jhughân lanjhâng. Tapè jhâ' osè ojhâng lanjhâng. Amin, cokop, cokop. Oh, bânnè. Ka'dinto, ngghi. Ampon, sè bisa èpadâpa', ampon dâpa' bâktona. Moghâ-moghâ dhân kaulâ sareng para rabu sadhâjâ èparèngana kakowadhân kaangghuy salat berjamaah. Dhâddhi, kaangghuy salat berjamaah ngèrèng jâ-kajâ manabi tadâ' odur ongghu. Odur ongghu. Bakso mon ghi' bisa paghântè-paghântè. Manabi ta' bisa. Ngghi saka'dinto, pon sapora, moghâ-moghâ manfaata. Ihdinas siratal mustaqim. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.